Yasuka kanzawu leyiwani ingafani nele kumasungulweni. Siyosuka kule ndawo singafani namanye amalanga. Hallelujah. Amen. Isteki ya kurukuma ka ndhawu leyi makomba na titimu yasuka ka ndhawu leyi i kha i tikomba wena n'winyi. Hallelujah. Uzosuka kule ndawo so uzikhomba wena ngokwakho. Hallelujah. Amen. Iyapfula tibuku timbirhi. Hallelujah. Sizovula incwadi ezimbili. Hallelujah. Amen. Yaka Luka Sizovula uLuke chapter 3 chapter 3. ihlaya kusuka ka verse 1 Sifunde kuqala kuverse 1 until 20. sifike ku20. Hallelujah. Amen. So iyanele ka first John. Siye na ku 1 John. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yaka chapter 1 Sizoqala ku chapter 1. isungula ka verse 5 Siqale ku verse 5 iyafika ka 10. sifike ku10. Hallelujah. Amen. So lava nga yikuma Luka Abamtholile uLuke nakombela mi hlayela yona. sizoqela basifundele yona. Before ihlaya range ni khongela. Ngaphambi kokuba sifunde singakhuleka. Dear Lord, We are about to read your word. We pray that we understand. Receive, release, and apply what you are about to learn in the name of Jesus. Amen. Luke chapter 1 verse 5 to 10. Luka 3. Luke chapter 3. John yona chapter 1. Luke chapter 3 verse. Yeah, Luke chapter 3 verse 1 until 20. Luke 3 verse 1. In the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, when Pontius Pilate was governor of Judea, he wrote Herod of Galilee, his brother Philip, Tetrarch of Iturea and Trachonitis, and Lysanias, Tetrarch of Abilene. During the high priesthood of Annas and Sapphias, the word of God came to John, son of Zechariah, in the wilderness. He went into all the country around the Jordan, preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. As it is written in the book of the words of Isaiah the prophet, a voice of one calling in the wilderness, prepare the way for the Lord, make straight paths for him. Every valley shall be filled in, every mountain and hill made low. The crooked roads shall become straight, the rough ways smooth, and all people will see God's salvation. John said to the crowds coming out to be baptized by him, "You brood of vipers, who warned you to flee from the coming wrath? Produce fruit in keeping with repentance, and do not begin to say to yourselves, 'We have Abraham as our father.' For I tell you that out of these stones God can raise up children for Abraham. The axe is already at the root of the trees, and every tree that does not produce good fruit will be cut down and thrown into the fire. What should we do then?" the crowd asked. John answered, "Anyone who has 2 shirts should share with one who has none, and anyone who has food should do the same." Even tax collectors came to be baptized. "Teacher," they asked, "what should we do?" "Don't collect any more than you are required to," he told them. Then some soldiers asked him, "And what should we do?" He replied, "Don't escort money, and don't accuse people falsely. Be content with their pay." The people were waiting expectantly, and were all wondering in their hearts if John might possibly be the Messiah. John answered them all, "I baptize you with water, but one who is more powerful than I will come. The straps of those sandals I am not worthy to untie."
He will baptize you with the Holy Spirit and fire. His winnowing fork is in his hand to clear his threshing floor and to gather the wheat into his barn. But he will burn up the chaff with unquenchable fire. And with many other words, John exhorted the people and proclaimed the good news to them. But when John rebuked Herod and Tetrarch because of his marriage to Herodias, the brother's wife, and all the other evil things he had done, Herod added this to them all. He locked John up in prison. Thank you. Hallelujah. First John chapter 1, verse 5. 1 John 1 verse 5. This is the message we have heard from him and declare to you. God is light, in him there is no darkness at all. If we claim to have fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not live out the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sin. If we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and purify us from all unrighteousness. If we claim we have not sinned, we make him out to be a liar, and his word is not in us. Hallelujah. I believe in our Shaila tomorrow. Asimshayele ngizandla. Hallelujah. Amen. Ya valavula asi ka nhlokomhaka leyi nga ku hi lwisana na moya wa pride. Sizokhuluma ngaphansi kwesihloko sokuthi silwisana nemimoya yokuyiqhenya. Hallelujah. Rito leriwani i khale hi ritwa, i khale hi chumayeliwa. Lezwi leli kade silizwa futhi kade sishunyayezwa lona. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu, Lithi izwi lenkosi, khulelani ndlela ya mina. Khulelani ndlela ya mina. vulani indlela yami. Hallelujah. Amen. So loko ni kha ni hlaya rito leriwa, Uma ngifunda lezwi, hallelujah, amen. khulela ndlela. Hallelujah. Vulani indlela. Ukhulela indlela yini? Sivula kanjani indlela? Hallelujah. Amen. Loko ni ya ka buku ya First John, Uma siya encwadini ka 1 John. hallelujah, Amen. rito ra Xikwembu ri vulavula. Izwi lenkosi liyakhuluma. Hallelujah. Amen. Hiku Xikwembu xi ri hi xona ku vonakala. Sithi uNkulunkulu nguyena ukukhanya. Hallelujah. Amen. Ende hina tanihi vakreste, Thina njengabaKristu, loko yiku hi vakreste va ntiyiso, uma sithi singabaKristu beqiniso, hi famba ku vonakaleni. sihamba ekukhanyeni. Hallelujah. Amen. Nchumu wun'wana na wun'wana a ku vonakaleni. Umsebenzi nomsebenzi ekubonakaleni. Hallelujah. Amen. Un'wana na un'wana munhu u kota ku swi vona. Hallelujah. Umuntu nomuntu uyakhona ukubona. Hallelujah. Amen. Mara loko ku ri u endla swilo swa wena a vunyameni. Kodwa uma wenza izinto zakho emfihlakalweni, Hallelujah. amen, U ta endla swin'wanyana u swi siya. uzoyenza okunye ukushiye. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu hi khulela ndlela. Lithi izwi lenkosi sivula indlela. Hallelujah. Amen. Namuntlha u ya langutisa vutomi bya wena. Namhlanje uzobheka impilo yakho. Hallelujah. Amen. U cheka ku ri ni le ku yi khuleleni oro yi na nhova na. Uzihlolisise ukuthi ingendlela eqaqile noma cha. Hallelujah. Amen. Hi tata akerekeni masiku hinkwawo. Sizoza ebandleni ngazo zonke izinsuku. Hi chumayeleliwa. Sishumayezwe. Hallelujah. Amen.
mara loko hi nga ri ku khuleleni ka ndlela a hi le ku endleni ka swona. Kodwa uma singayivuli indlela akukho esikwenzayo. Hallelujah. Amen. Yakha sibona seyendleka swilo swa matimba. Siyabona kuyenzeka izinto zamandla. Hallelujah. Amen. Mara loko ndlela yi nga ri ku khuleliweni. Kodwa indlela mayingavulekanga. Hallelujah. Amen. A hi swilo swa ntiyiso. Akuyona into yeqiniso. Hallelujah. Amen. Swi pfuna yini ku ta u ta chumayelela vanhu Kusizani uze uzoshumayelela abantu vakateka. bathole izibusiso. Hallelujah. Amen. Mara wena u nga ri ku khuleleni ka ndlela. Kodwa wena ungayivulanga indlela. Hallelujah. Amen. Phela kuna vanhu van'wanyana loko va yima laha mahlweni. Hallelujah. Kukhona abanye abantu mabema ngaphambili. Ndi vulavula hi tindhawu ta ku hambanahambana. Hallelujah. Uma ngeindawo Lava va ezihlukahlukene. chumayelaka rito. Laba abashumayela izwi. Hallelujah. Amen. Loko u nga vulavuli hi mikateko veri a wu chumayeli swona. Uma ungakhulumi ngezibusiso bathi awushumayeli zona. Hallelujah. Amen. Loko i nga vulavuli ku ri u ta receive movha u ta tekiwa veri a wu chumayeli swona. Uma ungakhulumi ngokuthi uzothola imoto noma uzoshadwa awushumayeli zona. Hallelujah. Amen. Rito ra Yohana a ri twakala ri na mpfumawulo. Izwi likaJona belizwakala linamandla. Hallelujah. Amen. Akha vulavula hi timhaka ta ku a ku khuleleriweni ndlela. Hallelujah. Akhuluma nokuthi makuvulekwe izindlela. Hallelujah. Amen. Indlela ya mani leyi a yi khuleliwa. Indlela kabani lena bekade ivuliwa. Hallelujah. Amen. Indlela ya Xikwembu. Hallelujah. Indlela kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. That's why ku ri loko hi huma ka ndhawu leyi u ta sungula ku tikombetela wena n'winyi. Yingakho ngithi mawuphuma kule ndawo wena uzozikhomba ngokwakho. Hallelujah. Amen. Xidyoho xa nandzika. A hi vulavuleni. Hallelujah. Amen. Xidyoho xi endla yini? Isono simnandi. Hallelujah. Amen. Ende loko u ri ku xi endleni. Uma usiyenza. Hallelujah. Amen. A wu lavi na wun'we ku a xi vona. Awufuni umuntu ukuthi asibone. Hallelujah. Amen. Ni vulavula hi vuloyi. Ngikhuluma ngobuthakathi. Hallelujah. Amen. Ku ri waloye i lava munhu a swi tiva wena. Uyafuna umuntu azi ukuthi wena uyathakatha. Hallelujah. Marito ra Xikwembu ri tele wena ka siku ra namuntlha. Kodwa izwi lenkosi lizele wena elangeni lanamhlanje. Hallelujah. Amen. Ku ri mangunguvela na vusiku mi ya teka vavasati va vanhu mali a swi tiveka. Kuthe ebusuku nithatha abafazi babantu niyafuna kwaziwe. Hallo. Yebo. Hallelujah. Amen. Loko mi hleva. Hallelujah. Uma uhlihleba Ende vazalwana va totiwini hala ka ku vulavula. nabazalwane bakhuluma kakhulu. Hallelujah. Amen. Loko mo va kuma kahle va ku hleveni ka munhu. Uma ningabathola bakhuluma ngomuntu. Ku ri u nga hleketa na ku va xavela na cold drink. Bacabanga nokubathumela ukuphuzwa. Hallelujah. Hallelujah. Ende a nga pfumeli ku yiri le ku hembeni. Hallelujah. Akavumi ukuthi yamanga. Hallelujah. Amen. I ri ho fananisa. Uthi siyafanisa. Hallelujah. Amen. U ri endla yini? Ho fananisa. Siyafanisa. Hallelujah. Amen. Sekumiyeli ku te. Sekuthulile manje. Hallelujah. I ku muze ile ku tixopeleni. Sesiyazikhomba ke manje. Hallelujah. Amen. Hi le ku endleni ka yini? Hi le ku tixopeleni. Siyazikhomba. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu ri ri hi khulela ndlela. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi sivule. Ende Yesu hi yena ku Ende vonakala. uNkulunkulu nguyena ukukhanya. Hallelujah. Amen. Xin'wana na xin'wana lexi i xi endlaka a tikhoneni or a vunyameni or a ku tumbeleni. Hallelujah. Konke esikwenzayo ebumnyameni. Hallelujah. Sekhanyeni. Hallelujah. Amen. Yesu namuntlha u kona. uJesu namhlanje ukhona.
Hallelujah. Amen. Kuta ku humesa eka vuluidzendzo. Uzokhipha kuloko buthakathi. Hallelujah. Amen. Wa titiva ku waloya. Uyazazi ukuthi uyathakathi. Hallelujah. Amen. Ilava swa xihundla a ni ri wa swi endla. Alisho uyakwenza lokho. Hallelujah. Amen. Valonyi vakulukumba va le ndlwini leyi. Abaloyi abakhulu baphakathi kwale ndawo. Hallelujah. Munhu a nga chavi Umuntu angasabi kuta kahle a basile a ta ka ndhawu leyi. ukuza muhle angene ngaphakathi kwale ndawo. A tela ku lwisa munhu un'wanyana ku a nga humeleli. Azolwisa omunye umuntu ukuthi angaphumeleli. Phela no loko ho vutisa ku kombela ku hi mbutisa ku hi mukhongelisa yini. Masingabuza ukuthi sinikhulekise ngani. Hi ta titwisa. Nizokuzwa. Hallelujah. Amen. Hi ta titwisa. Sizozwa. Hallelujah. Amen. Un'wana ta ku byela ku ri ni khongerisi ku ri luya. Omunye uzokutshela ukuthi ngikhulekise Ujikisa ukuthi mhleketo. ushintsha umqondo. Hallelujah. Umhlaniso. Ko ku kereke ya vazalwana yi tsakisela xa Yohana. Hallelujah. Ibandla labazalwane lingijabulisela okukodwa. Hallelujah. Amen. Leswaku boha vavanuna a swi kona. Lesokubopha amadoda kukho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ani mashisana umthamini. Angisho ngigambelana amanga manihleli. Hallelujah. Amen. Vakulo wenga nguphethe ita kusiya. Bathi uma ungambophi uzokushiya. God help us. Hallelujah. Amen. That's why sungazwa xikhongelo machava ku swi tisa mahlweni ka vafundisi. Ingakho eminye imikhuleko niyasaba ukuyiletha kubafundisi. Hi ku mfundisi ta yima laha no tumutikini timhaka ta wena. A vulavula hi swona. Ngoba umfundisi uzoba ngaphansi usindile indaba zakho akhulume ngazo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ai chumayile rito leri endlaku vutomi bya vona byi va safe. Asishumayeleni izwi elenza impilo zethu zibe kahle. Hallelujah. Amen. Uri hi mina ku vonakala. Uthi mina ukukhanya. Hallelujah. Amen. Lexi xi endlaka ku ri n'wina mi nga tshunela kusuhi na yena. Hallelujah. Ukwenza ukuthi mina ningasondeli eduze Rito ra naye. Xikwembu byelanani ku dyoha ka n'wina. Hallelujah. Rito ra Xikwembu helanini byelanani ku dyoha ka n'wina. Amen. Hallelujah. Tshelanani izono zenu. Hallelujah. Amen. Urete ku byela makhelwani swidyoho swa wena na. Uredi na ukumtshela umakhelwane isono sakhe na. Hallelujah. Hallelujah. Swilo swi humaka ka vazalwana nge tshembi na munhu loyi wa khongela. Okuphuma kubazalwane ngeke uthembe ukuthi lo muntu uyakhuleka. Hallelujah. Amen. Phela swin'wana swa swidyoho swi endle vafundhisi va ra xidyoho. Phela ezinye izono mazenze abafundisi bathi akusona isono. Hallelujah. Amen. Mara swi endle un'wanyana. Hey. Kodwa masenze omunye. Hallelujah. Amen. U ta byela kusukela nampundzu ze ri pela ku ri wena u endle manyala wena. Uzotshelwa from ekuseni kuze lishone ilanga ukuthi awenzanga kahle. Hallelujah. Amen. U ta byeliwa ze ri pela. Uzotshelwa lize lishone. Hallelujah. Amen. Mara ku endle vafundhisi. Kodwa makungayenza umfundisi. Leswiya swa endliwa leswiya swi koku swi endliwa hi ndlela ya so. Hayi lokho kuyenziwa kuyenziwa ngendlela ethize. Hallelujah. Xidyoho i xidyoho n'wana wa. Isono yisono mntana ma. Hallelujah. Amen. Wena xi endla hi mani ende loko i ri mkreste. Hallelujah. Noma ngabe senziwa U nga ubani. endli xidyoho hi mhaka ku ni vone umfundhisi a endla swilo swo karhi. Uma umKristu ungayenzi isono ngoba ubone senziwa umfundisi. Hallelujah. U Amen. le ku lulamiseka ndlela ya wena. Wena ulungisa eyakho indlela. Hallelujah. Amen. A ni swi tivi ku ya wena yi na mimito ku fika kwihi. Angazi ukuthi
Anisitivi indlela ya wena inamiminto kufika kwiyo. Angazi ukuthi indlela yakho inameva ukufika kuphi. Hallelujah. Amen. Mara namuhla nikuchallenge ukuthi yena uyakhulela. Kodwa namhlanje ngiyakutshela ukuthi hamba uyokhuleka. Ukhulela indlela yini? Uvula ngendlela yiphi? Susa pride. Khipha ukuyiqhenya. Hallelujah. Amen. Susa yini? Ukuyiqhenya. Phela abantu bangwana batheriwe. Khona abanye abantu abatshelwa. Hallelujah. Amen. Phela lisifana na yini? Ngikwala kerekeni. Hallelujah. Kufana nokuthi lana ebandleni Munhu isungula kuba serious isikhongelo bese yabona kungena umfundisi. umuntu ukhuleka uma ebona umfundisi. Hallelujah. Lokafike Pastor Maluleke na Mr. Minister la. Makungafika umfundisi Maluleka nobaba umnisi la, Singana isikhongelo xakona xingatwakala. uzoza umkhuleko wakhona uzwakala. Hallelujah. Amen. Mara ungena umfundisi ora ubona baku. Kodwa makungangena umfundisi noma mbona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Utele xikwembu ka ndhawu leyi. Uzele uNkulunkulu kule ndawo. Hallelujah. Amen. Utele xikwembu ka ndhawu leyi. Uzele uNkulunkulu kule ndawo. Hallelujah. Amen. Whether utaumba xilo xin'we nguvhiki masiku hinkwawo mara utele xikwembu. Noma ungagqoka impahla yinye kuzo zonke izinsuku kodwa uzele uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Pfuna yini ku heta mafurha ya wena u tela ku hemba ka ndhawu leyi. Kusizani uqeda amafutha wakho uzela amanga kule ndawo. Hallelujah. Amen. Kusukela namuhla. Ukusukela namhlanje. Hallelujah. Amen. Khulela ndlela. Vula indlela. Hallelujah. Amen. Asukuvaba emzalwane ukuthi ka ndhawu leyi. Makuzwise ubuhlungu uma uza kule ndawo. Hallelujah. Nethi ungena ka ndyangu lowo tibyele ku ri ni tele ku khulela ya mina ndlela. Mawungena ngalomnyango uyitshele ukuthi ngizela ukuvula indlela yami. Hallelujah. Ku ri xikwembu xa mina xi ni kuma yi basile. Ukuthi uNkulunkulu wami angithole ngihlanzekile. Hallelujah. Amen. Siku na nkarhi ku hi ta vuya rini a swi tiveki. Asazi ukuthi uzofika ngasiphi isikhathi. Hallelujah. Angona ufika ha tshama hi ndlela leyi. Angafika sihlezi ngale ndlela. Mina na ku byela ku yini jumini. Mina ngakutshela ukuthi uyasijuma. Hallelujah. Amen. Uri utata kufana na khamba. Hallelujah. Uzofana nekhamba. Hallelujah. Nkarhi wun'wana na wun'wana ndlela ya n'wina a yi vile yi baseke. Kwesinye isikhathi indlela yakho mayihlanzeke. Hallelujah. N'wana mhani cukumeta vuloyi byebyo. Mntana maki yakutholakala lo. Hallelujah. Amen. Ungoma vani cukumeta. Ubufebe lahla. Hallelujah. Swa nyumisa eka matihlo ya vanhu lava ka va nga ri na xikwembu. Kuyaswabisa phambi kwabantu abengenayo uNkulunkulu. Hallelujah. Kambe lava nga na xikwembu va swi tiva ku va tela yini. Kodwa laba banoNkulunkulu bayazi ukuthi bazele ini. Hallelujah. Loko na usaba xoko xikwembu xi kona ka wena kumbe xi kona. Uma ngabe wena ukhosho awazi ukuthi Hallelujah. noma akekho kuwe. Wona mhani xi byele ku xikwembu. Hallelujah. uNkulunkulu. Kusukela namutlha Kusukela namhlanje hi lata ku tiva ku hambana. ngifuna ukwazi ngendlela ehlukile. Hallelujah. Amen. Hayi xidyoho xi nandzika ku dlaya. Isono simnandi kakhulu. Hallelujah. Amen. Whether xi endlela atikweni rini. Noma ngabe ulenza kuliphi izwe. Hallelujah. Amen. Hambi u endlela ka village yini hambi u le Ngabe kwihi. uyenza kuyiphi province noma ngabe kuphi. Hallelujah. Amen. Hi le ku endleni ka swilo leswi swi cacaka xikwembu a swi xi tshineta kusuhani. Sizoyenza into lena esiletha eduze noNkulunkulu. Hi le ku caceni ka xikwembu a hi endli leswi swi tshinetaka xikwembu a kusuhani. Sizogijimela uNkulunkulu sigijimela uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Phela ke ku
kuhlokola xikwembu I swilo swin'wana swa simple. Ukuxosha uNkulunkulu indlela nje elula. Hallelujah. Amen. That's why rito ra xikwembu loko matihlo ya wena ma ku oswisa. Yingakho lithi izwi lenkosi lithi uma iso lakho likwenzisa isono. Hallelujah. Amen. Rishokoli. Likhiphe. Hallelujah. Amen. Rendini rishokoli. Hallelujah. Amen. Mikona ka ndhawu leyi. Yikhona kule ndawo. Miya ku xokoleni ka matihlo lawa. Nizowakhipha lawo mehlo. Hallelujah. Siwaphela. Hallelujah. Swileswi hi swi twaku hi tindleve leti. Into esizwayo ngalezi zindlebe. Hallelujah. Amen. Hambi nga respondanga ku humesa voice mara mbilu ya wena ya hlamula. Noma ungaphenduli ngokukhipha izwi kodwa inhliziyo yakho iyaphendula. Hallelujah. Amen. Mhlambana yi humaka ka bazalwane. Inhlamba ephuma kubazalwane. Hallelujah. Amen. Hambi ngayitwanga ku vulavula mbilu ya wena. Noma ungayishongo kodwa inhliziyo yakho. I ta utwa loko I boxa kunene tlokola. Usizokuzwa uma unqaba. Hallelujah. Amen. Mireti. Amen. Hallelujah. Uta khurela ndlela ya n'wina. Nizoyivula indlela yenu. Hallelujah. Amen. Namuntlha. Namhlanje. Hallelujah. Amen. Loko ni ri ku teni. Hallelujah. Uma ngizile. Kuva na headache yin'wana yi ni sayinela. Hallelujah. Kunekhanda ebelikade lingenzela ama-sign. Hallelujah. Amen. Mara hi ku pfumela. Hallelujah. Kodwa ngokuvuma. Hallelujah. Amen. Loko lava nga kona I ta va horisiwile. Amen. Hallelujah. That's why namuntlha a yi tisi gospel ya ku ri wena u ta horisiwa, wena u ta huma u ri na mali na timiliyoni ku endleka yini. Hallelujah. Ngakho namhlanje asizilethi Hi tele ku ku hlevela. Sizele ukuzokuhlebela. Hallelujah. Amen. Ku khurela ndlela ya wena. Ukuvula indlela yakho. Hallelujah. Amen. Hi tele ku mi luma ndleve ku khurela ndlela. Sizele ukuzokuluma indlebe ukuthi vula indlela. Hallelujah. Amen. Una nhova. Hallelujah. Kunehlathi. Akufambeki. Akuhambeki. Hallelujah. Amen. Akufambeki. Akuhambeki. Hallelujah. Amen. Kuthi halini lexinyamini. Kusebumnyameni. Hallelujah. Amen. Kuthi halini lexinyamini. Kuhlumile kusebumnyameni. Hallelujah. Amen. Itasukela ku komba luya ku wena noyi unkulu wena tshama xitulweni. Uzoqala ukhomba umunye ukuthi leyo umloyi kanti umthabatho omkhulu ohleli esitulweni. Wena ungatshama xitulweni. Uwe ohleli esitulweni. Phekita makhela yokuku makhi. Bizi makhelwane ukuthi manje. Thika uloyi. Yena umthabathi. Hallelujah. Makhi athiki uloyi. Umakhi makayeke umthabathi. Santi. Hallelujah. Amen. Hi vula wena ngomina hi vula wena. Sikhuluma ngawe. Hallelujah. Hi vula mani? Mina. Wena lokuchana. Hallelujah. Ikhale mi ri ka yona ndhawu leyiwa. Hallelujah. Kade ni kule ndawo. Mi va tiva hi mavito vafundhisi lava nga famba ka gospel leyi. Ngibazi namagama abafundisi. Na vakreste lava mi konza na vona ma va tiva hi mavito va nga suka ka ndhawu leyi. Nabakreste basukile kule ndawo Mara n'wina ma ha tshamisile sweswiya. kodwa nina nisahleli I ncini xi endlaku ku mi tshama hi ndlela yaleyo? yini okukwenza Moya wo kwetsima wu xika ntsena loko ndlela yi basile. umoya oyingcwele uye Loko u fika moya wo kwetsima hi ta ku vona. uma unomoya oyingcwele sizokubona. Hi ri loko fika moya lowu kwetsima ha ku vona. Uma ngabe wena ufake umoya ongcwele sizokubona. Hallelujah. Amen. Hey. Ani ri milawu yi hatla nanguta ku ri. Angisho nifuna sheshe sinibone. Hallelujah.
na demon ra to humesa ri nga ri kona. nedimoni liyaphuma lingekho. Hallelujah. Amen. Bakhomeka vakreste. Bayabambeka amaKristu. Hallelujah. Amen. Ibule leswi yena swi navelaka hi munhu un'wana. Ukukhuluma akulangazelela komunye umuntu. Hallelujah. Amen. A ti endla hi nga ri demon. Azenza ngathi idimoni. Hallelujah. Amen. A ti endla hi nga ri nghena hi demon. Uzenza ngathi yena ungenwa yidimoni. Hallelujah. Amen. Loko itlhandleka u ya swi vona ba hayi. Masifika kuye siyabona ukuthi aliphi idimoni. Yatifeka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ya. Bakhomeka bazalwane. Bayabambeka abazalwane. Hallelujah. Amen. Baloyi bakhomeka. Abathakathi bayabambeka. Hallelujah. Amen. And abakhomekele kun'wanyana bona xitulwini. Ababambeki kuphi khona la ey'tulweni. Hallelujah. Amen. Kuma munhu i fika ka ndhawu leyi mali busy loko khwiniteka makhelwane i lava ku n'wi byela sweswi swin'wana swo swi nga pfuni nchumu. Umuntu ufika kule ndawo kodwa ubhizi uchweba umakhelwane ufuna ukumtshela into engekho. Just ku va n'wi disturb-ini ku rito ra Xikwembu a nga ri twi. Ukuthi amsuse ezwini likaNkulunkulu angalizwa. Hallelujah. Amen. Lava nga mi rhamba namuntlha va ku hayi leni swa endleka swilo mi ta huma mi ta vona na volo kereke hi huma. Laba baniqambela mangabathi izinto ziyayenzeka. Laha hi byela rito ra Xikwembu La sikutshela izwi lenkosi. ri tsumula leswi tsumuliwaka. Kukhishwe okukhishwayo. Hallelujah. Amen. Ku nga vi gospel leyi ya ku ri hayi hi tsakisa ku bata ogene ku yimbeleliwa kahle swi huma swilo hinkwaswo swi famba hi ndlela. Hallelujah. Kungabi gospel okujabuliswa Mara ku nga ri ama-organ. khuleliweni ka ndlela. Kodwa singayivuli indlela. Hallelujah. Amen. Phela va ngo vazalwana laniwani bodlhela ra biwa. Hallelujah. Lebiya. Bodlhela ra endla yini? Ibhodlela Hallelujah. liyashaywa. Amen. Van'wani va faka ivi ri nipi fakiwa Abanye xikhwameni bafaka amaniphu ku ri va nga ey'khwameni voniwi ku ri hayi se va la. ukuthi bangaboni ukuthi sebazwile. Hallelujah. Amen. Ri ta wa siku rin'wana bodlhela rero. Lizoba ngenyanga lelo bhodlela. Hallelujah. Amen. Ri ta endla yini? Sawa. Hi vula swipfukwana sweswo mi nga swi khoma kwalaha ku swi vuya ka nganga leyi mi yi landzile. Sikhuluma ngalento oyiphethe oyilande kule nyango oyilande kuyo. Swi ta wa. Izowa. Hallelujah. Amen. Ende loko se swi vuyi swa nyumisa ku swi dwalela. And maseyiwile iyaswabisa ukuyibutha. Hallelujah. Amen. Hi vulavula hi switshungulo sweswo u nga swi boha kwalaha. Ngikhuluma ngalento leyo ibophele lapho kuwe. Hallelujah. Amen. I ta cina swi humela rivaleni. Uzothi uyagida liphume. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Emzalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Ku le ku tikeni. Kuyasinda. Hallelujah. Amen. I pride. Ukuyiqhenya I ri u nge swi endli sweswo. ukuthi mina ngeke ngikwenze lokho. Hallelujah. Amen. Hi ta amahlweni ka Xikwembu hi nga ri lavanene. Siza ebusweni bakaNkulunkulu singalungile. Hallelujah. Amen. Hi nga pfumeli ku ri hi tlhe hi huma ha ha ri ndlela leyo. Singavumi ukuphuma sisafana. Hallelujah. Amen. Tana u ri vunyameni u fika lana u kuma layini. Ngena unobumnyama mawuphuma uthole ukukhanya. Hallelujah. Amen. A wu karhalangi wena loko u ya ka ti-interview va ku va vona mfene. Awukhathali wena uma uye kuma interview bathi babona impela. Hallelujah. Amen. Ti kona ni ri tin'wana tifihloko leti rhumile ni tshama ka tona tinyoka. Sikhona ngoba niyayifihla kuma-room enihlala kuwo. Hallelujah. Swi kona swikeleketjani swidajani le. Bakhona bogalagajana. Hallelujah. A ni ri mi pfulapfula vana va vanhu mi va rimisa masimu. Hallelujah.
Nipfula vana va vanhu mi va rimisa masimu. Imkhobo. Loko va pfuka nampundzu va karhele. Ngithatha abantwana babantu ngiyabasebenzisa mabavuka bakhathele. Hallelujah. Amen. N'wana mhani khurhela ndlela ya wena. Hallelujah. Vula indlela yakho. Hallelujah. Amen. Xikwembu xi tsaka hi munhu loyi a tivulaka vudyoho. uNkulunkulu ujajuliswa umuntu okhuluma isono sakhe. Hallelujah. Amen. Phela ke wa kwendleka swilo hala handle. Hallelujah. Seka izinto la ngaphandle. Hallelujah. Amen. Ku ri machita n'wini ma n'wi byela non'we. Uma wena ujolela indoda yakho uyayitshela. Hallelujah. Amen. So true. Ku ri ku na papa ntsongo. Hallelujah. Baba omncane. Hallelujah. Amen. Makhamba wa byela. Ngiyabatshela. Hallelujah. Amen. Mantsongo wa kona. Abomncane. Hallelujah. Hallelujah. Kuna va transport opatsongo. Kukhona nama transport Hi vula ku ri kuna vatsongo vo hakela transport. kunobaba omncane obhadala i-transport, Ku va na lava hakela ku rent. kunobhadala i-rent. Hallelujah. Ya kha khuleleka ndlela leyi. Iyavuleka kodwa le ndlela. Hallelujah. Pride hiyo ingada udzela ingavuli sweswo. Ukuyikhanya yikho ukutshela ukuthi kungakhulumi lokho. Hallelujah. Amen. Moya ukwetsima ingawuhembeli. Singaqambeli umoya oyingcwele amanga. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu vadyohi hinkwavo va ta rivaleliwa. Lithi izwi lenkosi bonke ebenza okubi bazothethelelwa. Hallelujah. Amen. Mara loyi a hembaka hi moya lowo kwetsima. Kodwa loyo oqamba amanga ngomoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Hayi ku ri amla ku tlakuka ku endla ntirho wa Xikwembu. Hallelujah. Hayi ukuthi anithandi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hi ku ntirho wa Xikwembu a wu endliwi a vunyameni. Ngoba umsebenzi kaNkulunkulu awuyenzwa ebumnyameni. Hallelujah. Amen. Loko rito ra Xikwembu ri ku hanya ntiyiso ri hanya ntiyiso. Uma izwi lenkosi lithi khuluma iqiniso, khuluma iqiniso. Hallelujah. Amen. Phela hayi ku ri vanhu lava nga tshametela lava swi koti ku chumayela. Hayi ukuthi bonke abantu abahlezi lana bakwazi ukushumayela. Hallelujah. Amen. As long u kota ku hlaya Bibele ya wena, u kota ku paketela marito mo lo kwetsima ava ka wena. Hallelujah. Uma ukwazi ukufunda iBhayibheli lakho, uhlanganisa amagama nomoya ongcwele uba khona kuwe. Hallelujah. Amen. Gospel ya mahlweni. iGospel iyaqhubeka. Hallelujah. Amen. Pride yona ikwendla ku ri iku aniyi ni ya chumayela. Ukuyiqhenya yikona ukuyenza ukuthi uthi angiyi ukuyoshumayela. Hallelujah. Amen. Hikuva ku na leswiya hi nga swi siya leyi. Ngoba kunalokho okushiye emuva. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu ri ta ku byela ku ri sukela vupfevi. Hallelujah. Izwi lenkosi Sukela vungwatla. Izwi lenkosi lizokutshela ukuthi yeka ubufebe. Hallelujah. Amen. Sukela ku endla yini? Vungwatla. Hallelujah. Amen. Mi lava ku cata? Hallelujah. Sukela nini? Vungwatla. Ngwala. Hallelujah. Amen. Swa vava ku hanya ntiyiso mara swi na mbuyelo. Khuluma iqiniso kodwa kunemiphumela. Hallelujah. Amen. Ku na vumbhoni endzhaku ka ku hanya ntiyiso. Kukhona okuhle emva kokuthi ukhulume iqiniso. Hallelujah. Amen. A ku na loyi a nga ta rhwalela un'wana xihambano, un'wana na un'wana i rhwala hi yexe. Akekho ozothwalela omunye isiphambano, omunye nomunye uzoyithwalela. Hallelujah. Amen. Loko xi fika xi mbutisa Xikwembu xi ku ri why 1 2 3 why nga endlangi? Uma I nge vi na excuse ya ku ri hayi a na byela hi mhani wa ka hina ku ni nga endli. Uma bekubuza ukuthi kungani ungayenzanga lokho, angeke uthi bengisatshelwa umama wami ukuthi ngingakwenzi. Hallelujah. Amen.
Xikwembu xi ku vitanile. uNkulunkulu ukubizile. Hallelujah. Amen. Swi nga khathaleki ku ri van'wana va tini ka ndhawu leyi va ta ku khongerisa ku wana or va ku khongerisa ku ri tlakuka. Ungakhathaleli ukuthi abanye beze ngaphakathi kwale ndawo ukukhulekisa ukuthi uphakame noma wehle. Hallelujah. Amen. Mikhona la mle khongerisa ka mfundhisi ku va ya hansi hayi ku va le. Nikhona la nikhulekisa ukuthi umfundisi awe. Hallelujah. Amen. Mikhongerisa ku ri ku nga vi na movement. Nikhulekisa ukuthi kungabi khona ushintsho. Mikhona ka ndhawu leyi. Nikhona kule ndawo. Hallelujah. Amen. Loko wa ku va zama ku tshukunyuka wa va khoma. Uma bathi bezama ukunyakaza wena uyababamba. Hallelujah. Amen. And awu chavi na ku raise ti-altara ku lwisana na nandzu wa Xikwembu. Awusabi nokuma phambili ulwisane nendawo kaNkulunkulu. Nandza wa Xikwembu ku lwisana na nandza wa Xikwembu. Ukulwisana nomuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Akukubulwa yena. Uvula wena. Kushiwo wena. Hallelujah. Amen. Mireti ku ya hundzuka. Isele ukuguquka. A hi miseni mavoko loko hi ri ready. Asiphakamiseni izandla. Hallelujah. Amen. Miko Xikwembu Uthi uNkulunkulu. hi mina loyi. Ni twele kusuwana. Hallelujah. Miko Xikwembu Uthi uNkulunkulu. hi mina loyi. Yimi lona. Ni twele kusuwana. Ngizwele ubuhlungu. Hallelujah. Amen. Twelani usuwana n'wana mhani n'wana n'wa ikhulela yena ndlela. Asisazwelani ubuhlungu manje omunye nomunye uvule yakhe indlela. Hallelujah. Amen. Ayikhuleleni indlela. Hallelujah. Asivuleni indlela. Yisusa yini pride. Sisuse ukuyichenya. Hallelujah. Amen. Riri tra Xikwembu hi byela na vubihi bya hina hinkwabyo. Hallelujah. Amen. Hi khongela. Hallelujah. Hi endla yini? Hi khongela. Hallelujah. Amen. Yohana Mukhuvuri i ri ni mi khuvula hi mati. Hallelujah. Ni mi khuvula yini? Wata wa matimba. Uyeza onamandla. Hallelujah. Amen. Loso swi nga ni fanelangiki ku endla yini? Hallelujah. Amen. Ya ri swi. Sise sonke. Hallelujah. Amen. Yena loyi a taku hi le ndzhaku. Hallelujah. Lo eza emuva. Hallelujah. Amen. Yena u mi khuvula yini? Hi ndzilo na yini? Na hi moya lowu kwetsini. Hallelujah. Amen. Ivi khuvula hi ndzilo na yini? Na hi moya lowu kwetsini. Unibhabhadisa ngomoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Ka ha ri na mahlohlo mara munhu se i na moya lowu kwetsini. Sekunemiva kodwa umuntu Hallelujah. umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. U hoxe voko ka marriage ya lava ya ku va hlukana. Hallelujah. Ubophe isandla ukuthi kulo mshado mabahlukane. Hallelujah. Amen. U vulavule marito yo karhi. Hallelujah. Ukhulume amagama amaningi. Ka ex ya wena namuntlha i bohekile. Umuntu ohlukene naye namhlanje ubophekile. Hallelujah. Anti ku vulavula na vanhu ka ndhawu leyi. Angazi noma ngikhuluma nabantu kule ndawo. And u le ku matsundzukeni marito lama nga ma vula. Uzowakhumbula lamagama engiwashilo. U le ku matsundzukeni. Uzowakhumbula. Uyawakhumbula. Hallelujah. Amen. Namuntlha i stakini n'wana wa vanhu kwala nga kona hi mhaka wena. Namhlanje ingane yabantu ayiphumeleli ngenxa yakho. That's why ku noyi nkulukumba la nga tshava. Ingakho ngithi umthakathi omkhulu uhleli ngaphakathi kwale ndawo. Hallelujah.
ayibhele xikwembu xa hina mavoko. Masishayele uNkulunkulu wethu izandla. Hallelujah. Amen. Mingo xikwembu ni pfuni. Uthi uNkulunkulu msize. Mingo xikwembu ni pfuni. Uthi uNkulunkulu msize. Hallelujah. Meredu ke atiba ya swilo swa mi nga swi veka le ndlwini. Ni ready ukuyolahla lokho enikubeke endlini. Hallelujah. Mi ya ku tibe. Nizolahla. Hallelujah. Hallelujah. Ayeneni yasusa hinkwaswo hi cukumeta hinkwaswo leswi nga lavekiki. Hallelujah. Sambeni siyolahla konke okungafuneki. Ya tirhisa xipedi xa le ka tilweni. Sizosebenzisa isipedi sasezulwini. Hallelujah. Ku lunghisa yini ndlela ta hina. Kulungisa indlela zethu. Hallelujah. Ayimiseni mavoko hina hi nga boha ti-extra hina. Asiphakamiseni izandla uma wena ubophe. Xikwembu xi la ta mitshuxa namuntlha. Hallelujah. Xikwembu xi la ta mitshuxa. Hallelujah. Pride hi yona yi nga ta endla ku i nga yimisi. Ikhanya likwambiza ukuthi ungaphakamisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ini Kuyikhanya. Pride. akunandziki nchumu. Akukho okumnandi. Hallelujah. Amen. Akuyendlini akunandziki nchumu. Akumnandi. Mara loko i ri na Yesu ka nandzika. Kodwa uma unoJesu kumnandi. Uyanantika. Hallelujah. Amen. Ku nyikela manyikela mara leswiya a mi la ku tshika. Ukunikela ngiyanikela kodwa lokhu anifuni ukuyeka. Hallelujah. Phela ki bazalwane ba dangerous. Hallelujah. Ay khomo mali ya ku ri mali lewa na mfundhisa twa hi mina. Ayiphathi imali athi ngale mali ngifuna umfundi asezwe ngami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's why loko nchumayela andrandi ku titivisa ku hi mi mani. Hallelujah. Ingakho mangishumayela ngithanda ukuzazisa ukuthi ngubani. Hallelujah. Amen. Why? Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu a ri mpfuni. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu mali ngisiza. Hallelujah. A ri mpfuni, a ri mpfuni. Mali nisize. Hallelujah. Xikwembu a xi ngheneleli aka vutomi bya n'wina. Hallelujah. uNkulunkulu akangenele empilweni yenu. Hallelujah. I van'wani va ngo yo rhambiwa ku tala a yimiseni mavoko lava nga yo rhambiwa ku va ta ka ndhawu leyi Laba bona va byele un'wana ku hi fambeni kerekeni. Hallelujah. abatsheliwe ukuthi mabeze enkonzweni. Hallelujah. Lava ngo lo rhambiwa. Hallelujah. Abaphoqiwe. Hallelujah. Swi kahle ku rhambiwa i pfumela. Hallelujah. Swi endla yini? Swi kahle. Hallelujah. Mara khombo ra loyi a nga mi rhamba. Hallelujah. Khombo ra loyi a nga endla yini? A nga mi rhamba. Kodwa ubungozi balona onimemile. Hallelujah. Mi nga tika ndhawu leyiwani fika mi va phasela. Hallelujah. Nikafika nje kule ndawo nibe ngamaphasela. Hallelujah. Telani ku tirhela Xikwembu. Zelani ukusebenzela uNkulunkulu. Hallelujah. Telani ku endla yini? Sebenzela uNkulunkulu. Hambi hina hi nga mbonangi mara mi tirhela Xikwembu. Hallelujah. Hambi hi nga mboni mara Xikwembu mi xi Noma tirhela. ningamboni kodwa uNkulunkulu animsebenzele. Hallelujah. Swikhongelo swa n'wina swa laveka. Hallelujah.
umkhuleko wenu uyadingeka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hayi lesiya misikhongerisako lesa swa ku ri va nga tlakuki va nga etlenini. Hallelujah. Hayi lona ukhulekayo ukuthi kungaphumelelwa. Hallelujah. A swi nge ku tekeli even 5 rand ku va i vulavula mukateko ka munhu un'wana. Angeke kukuthathele ngisho 5 rand ukuthi ukhulume okuhle kumunye. Hallelujah. A swi nge ze swi teka even 5 rand. Hallelujah. Angeke kuthathe lutho. Hallelujah. A ku na vuprofeta byin'wana handle ka rito ra Xikwembu. Abukho uprofeti okudlula izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Rito ra Xikwembu ri mi searcha hinkwenu. Izwi likaNkulunkulu lihlolisisa nonke. Hallelujah. Ri mi profetela hinkwenu. Linprofethela nonke. Hallelujah. Also Akusiqiniso. mala tin'wana timhaka. Nisafuna indaba. Mala leti ta ku byeriwa tikhoneni. Nifuna lezo kutshelwa ekhoneni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Allah ku dya nkarhi. Hallelujah. Angifuni ukuthatha isikhathi. Hallelujah. Amen. Hi ku na swi tiva ku ri loko swi ta hi ku ri Xikwembu xi ku ni lehisa na lehisa. Hallelujah. Loko xi ku ri ni chumayela ni komisa na komisa. Hallelujah. So pride leyi nga ka vanhu namuntlha. Hallelujah. Usiqhenye kusebantwini namuhla. I ku susa hinkwaswo leswi va swi endlaka. Hallelujah. Ukususa konke lokho abakwenzayo. Hallelujah. Vuloyi byebyo byi tshike namuntlha. Hallelujah. Thakathi lobo buyeke namuhla. Ni ri vuloyi byebyo byi endlini byi tshike namuntlha. Thakathi lobo buyeke. Hallelujah. Amen. Huma ka ndhawu leyiwani ni ri u tshike vuloyi. Hallelujah. Suka kule ndawo ubushilo ubuthakathi. Hallelujah. Amen. Huma ka ndhawu leyi endleni u tshike vuloyi. Ubushilo ubuthakathi. Ku hemba lokuyani huma ka ndhawu leyi endleni u ku tshikile. Uqamba manga lokuyana phuma kule ndawo ubushile. Hallelujah. Amen. Huma ka ndhawu leyiwani u ri xibye xo vevuka. Phuma kule ndawo isidalwa esisha. Hallelujah. Amen. U ri xibye xo endleni xo vevuka. Uyisidalwa esisha. Hallelujah. Amen. Next week na loko se ku mona ku kwetsima hi ta va kha hi twisisa ku ya se u koho moya wo Evikini kwetsima. elizayo masikhuluma ngomoya oyingcwele so bese sibona ukuthi ukhona umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ayimene milenge. Asiphakameni sime ngenyawo.